first, let's head to space as these 4 astronauts are preparing to head to the moon. US space agency NASA says the Artemis lunar mission could launch at the start of next year. The last time astronauts headed to the moon was over 50 years ago. Here's BBC's science editor Rebecca Morell with more. It's been a long time coming. Now NASA's return to the moon finally has a date. The Artemis mission will see 4 astronauts fly to deep space, taking a 10-day trip around the moon and back home again. It's a programme that's been plagued by delays, but at a NASA press briefing, that was all about to change. Wel, helo, a chroeso nôl. Diolch am ymuno ni unwaith eto, a Mel a Rhi, wrth gwrs. Wel, oedd rhaid I ni dechrau gyda'r clip yna. Mae NASA newydd gyhoeddi bod nhw'n mynd I ddanfon gofodwyr lan i'r Lleuad mor gynnar falle a Chwefror blwyddyn nesaf. Wel, nawr, fi ddim yn gwybod amdano chi, Mel, ond fi'n credu bod hwn bach o cyd-ddigwyddiad. Mae'n rhaid bod NASA wedi bod yn dilyn y sesiynau yma yn fy marn I, a maen nhw'n penderfynu falle I neidio ar y bandwagon fel petai. But, yeah, maybe they'll take us with them. Falle. Maybe we'll go to the moon as well. Fingers crossed. Wel, dyn ni ddim yn rhy hen eto, so never say never, dyfe, okay? So gobeithio, newn ni weld lot o bethau cyffroes yn ystod y blwyddyn nesaf yn ymwneud â'r Lleuad. Felly, ni hefyd wedi derbyn eich syniadau o'ch peli. Felly, geithon ni amrywiaeth o beli gwahanol. Ges I peli criced, weles I. Bouncy ball. Peli bounsio, bouncy ball. Pel snooker ges I hefyd. Un dda. Nice and heavy. A hefyd pel polystyrene, sef really ysgafn. Okay? So, hyfryd I weld eich syniadau ar gyfer y 2 bel ychwanegol i'r 4 wrth dynnu, wrth gwrs, I bawb I ddefnyddio. A hefyd, geithon ni cwbl o rhagfynegiadau rili da mewn. Un ohonyn nhw oedd yn sôn mae'r pêl golf oedd yn mynd I greu'r crater mwyaf, gan mai dyma oedd y tryma. Felly mae rhyw fath o perthynas falle fyna rhwng mass a maint y crater. Felly da iawn, oedd hwnna'n ardderchog. And the smallest crater, we had a few saying that I think that would be the ping pong ball because obviously it's very, very light. And the air would maybe slow it down as it was going. So yeah, really dda yn sôn am y cyflymder wrth iddo bwrw mewn i'r Lleuad. Os mae'n cael ei arafu, efallai fydd y crater yn llai. Okay? Ond newch chi ffeindio hwn allan pryd ydych chi'n neud yr arbrawf wythnos nesaf. Okay, felly, cyn I ni symud ymlaen I sôn am beth I ni'n mynd I wneud heddi, mae dyn ni cwbl o bobl ychwanegol yn y stiwdio o'r wythnos hon. Felly, merched, dewch ymlaen. Okay, paid yn swyl. Dyma ni merched sy'n mynd I helpu ni heddi o Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg. Felly, falle bydda'ch ffrindiau chi'n gwylio chi ar hyn o bryd. Chi eisiau chwifio. Helo, bore da. A dyna ni. So, merched blwyddyn 6 yn dod I helpu ni. Nawr, mae yna cwbl o dasgau I chi wneud, a bydd hyd yn oed demo bach cyffroes ti ar diwedd. Felly, ydych chi'n barod? Okay, gwych, ffantastig. Okay, ffantastig. Chi eisiau mynd draw gyda Mel? Hyfryd, diolch yn fawr, merched. Felly, yn ystod y sesiwn yma, I ni'n mynd I ffocysu ar newidynau a dull yn bennaf. So, gallwch chi weld ar y sleid fan hyn nawr, newidynau a dull, so pwynt 5 a 6 bydd ni'n ffocysu arno. Bydd ni hefyd yn rhoi bach o help o gymorth I chi I wneud diagram os ych chi'n eisiau wneud hwnna yn amser eich hunan, yn eich dosbarthiadau. Okay, bydd bach o help ar sut I wneud hwnna ar y sleid ola. Ond I ddechrau, ni'n mynd I roi bach o recap I chi, neu profi chi ar yr offer. Nawr, ydych chi'n cofio pa offer oedd angen I chi ar gyfer yr arbrawf craterau? Ydych chi'n cofio reit nôl I wythnos diwetha? Fi'n gwybod mewn amser bell, ffwrdd. Ond wythnos diwetha, beth oedd yr offer a ddefnyddiwyd Mel I greu model y Lleuad? Nawr, ni'n mynd I ddangos chi sleid llawn pethau sili a darn o offer hefyd, Nawr cofio, nid yw bob darn o offer yn mynd I fod yn berthnasol i'r arbrawf yma.
Okay? Felly peidio chwilo am offer gwyddonol a just meddwl dyna'r atebion. Okay? Dyw pob darn ddim yn berthnasol. Fi'n mynd i roi bach o help i chi. Mae yna 9 ddarn o offer fan hyn. Okay? Felly tybed os gallwch chi ddod o hyd i'r 9 ddarn ar gyfer yr arbrawf craterau. Ac os ych chi'n gallu gwneud hynny, falle gallwch chi enwi nhw hefyd. Fi'n gwybod, mae hwnna'n lot i wneud o fewn cwbl o funudau. Felly, 2 munud i chi, bant a chi. Nawr, croeso wrth gwrs i chi ysgrifennu yr offer chi'n dod o hyd i yn eich taflenni gwaith. Mae'r taflenni gwaith yn wych, mae yna bach fwy o gymorth i chi hefyd fyna gyda'r llythyren gyda i helpu chi. Felly cofiwch mae'r taflenni gwaith ar gyfer chi fan hyn. Wel, fi ddim yn gwybod amdano chi Mel, ond fi'n gallu gweld lot fawr o bethau diddorol fyna. Beth wyt ti'n gallu gweld? What's flamingo in Welsh? Wel, flamingo. Okay, flamingo. Dyna ti. I know this one, enfys. O, ardderchog, enfys, rainbow. Pilipala. Da iawn, Mel. All of these are obviously important pieces of equipment that you will be using in your experiment. Nawr cofiwch pawb, os nad ydych chi wedi cael amser i ysgrifennu rhain lawr, peidiwch â phoeni, mae digon o amser rhwng nawr a wythnos nesaf i chi gofnodi yr offer. Ond to beth, well i ni edrych ar yr atebion. Cyn i ni wneud hynny, newn ni ofyn y merched fan hyn. Neithoch chi sylwi ar unrhyw ddarn o offer. Beth welys ti? Blawd. Blawd! O, wyt ti'n gywir? Newn ni weld mewn ychydig. Beth welys ti? Pren mesur. Pren mesur! Mae llygad chi, mae hen llygad yn un agos. So ni methu gweld mor dda, ond da iawn merched. Newn ni weld os chi'n gywir. Ydyn ni'n barod? OK, felly yn gyntaf, mae'r hambwrdd tray. Cofio defnyddio hwnna, OK, ar gyfer rhoi'r blawd mewn. So dyna'r blawd yn ail. Da iawn ti am cael hwnna'n gywir. Trydydd fyna, mae powdr cocoa powder. A wedyn peli, da iawn os neithoch chi roi peli. Eitha pwysig, ie. Wedyn mae dyn ni ffon medr, neu gallwch chi ddefnyddio tap mesur, okay, os nad oes un o'r rheina ar gael yn y ddosbarth. A wedyn, beth sy'n nesaf?
Pren mesur, da iawn. OK, pren mesur. A mae'r un yma'n tricky. Ti'n cofio hwn, Mel? Sif. Sif, ar ddechrau. Rhydill yn Gymraeg. Mae hwnna'n un bach tricky. Nes i edrych hwnna i fyny hefyd. Wedyn clorian. OK. A lliain bwrdd wedyn, tablecloth neu rhyw fath o sheet i sicrhau bod chi ddim yn creu llanast yn y ddosbarth. Felly dyna'r holl darnau o offer sydd angen arnoch chi wrth nesaf ar gyfer wneud yr arbrawf yma. Okay. Da iawn, girls, diolch. Diolch merched. Bydd ni'n dod nôl ato chi yn y pen draw iawn, felly cer i ymlacio am ychydig. Nawr wyf eisiau symud ymlaen i un o'r rhannau pwysica mewn ymholiad gwyddonol, sef y newidynau. Nawr falle mae rhai ohonoch chi, yn enwedig y rhai nath ddilyn ni tro diwetha, yn cofio ni'n sôn am newidynau a pa mor bwysig maen nhw, a pa mor bwysig maen nhw i adnabod nhw cyn i chi fynd ati i wneud yr arbrawf ei hun. Felly mae yna 3 gwahanol fath o newidyn i chi i ystyried. Mae'r newidyn anibynnol, y newidyn dibynnol, a wedyn y newidynau rheoledig. Felly, i ddechrau, y newidyn anibynnol. Dyma beth i chi'n newid. Dyma'r peth i chi'n newid yn ystod yr arbrawf. A cofiwch, chi ond yn cael newid un peth mewn arbrawf i sicrhau fod yn prawf teg. Wedyn, y newidyn dibynnol. Nawr, dyma beth i chi'n mesur. Byddwch chi'n cofnodi hwn lawr, wrth nesaf, mewn tabl. Felly dyma'r peth i chi'n mynd i fesur. A wedyn, y newidynau rheoledig, dyna popeth arall mae'n rhaid i chi cadw'n gyson. You have to keep them the same. Mae hwnna'n really bwysig. Oherwydd, os ydyn ni'n newid pethau yn ystod arbrawf, mae'n gallu cael effaith ar y newidyn dibynnol. Felly dyw e ddim wedyn yn prawf teg. Nawr, fi'n gwybod mae hwnna'n lot o bethau i wrando ac i gymryd mewn ar hyn o bryd. Felly, i geisio helpu chi, i fi mynd i alw Mel fan hyn, i helpu fi gyda hwn, ni'n mynd i wneud demo bach. Nid craterau o'r demo yma, dim byd i wneud gyda beth chi'n mynd i wneud. Yr unig reswm ni'n mynd i wneud hwn yw i geisio helpu chi i ddeall sut i ddarganfod newidynau, sut i adnabod newidynau. Felly, beth sydd yn ni fan hyn? Well, I've got some bottles. We've got some bottles. Mae dydi poteli, 2 botel, hyfryd. A beth sydd yn y botel? We've got some vinegar in our bottles. Vinegar yn y poteli. Nawr sylwch, mae Mel wedi mesur y vinegar, felly mae dyn ni'r un cyfaint, the same volume, o vinegar yn y 2 botel. Mae hwnna'n un o'ch newidynau rheoledig fan hyn. Ni'n cadw nhw'n gyson. Beth arall sy'n cadw'n gyson? Pa newidyn rheoledig arall sydd yn ni? Wel, mae'r un fath o balwn. Balwnau glas, union yr un maint. Hefyd, mae dyn ni union yr un fath o botel. The same type of bottle. Mae hwnna'n really bwysig. A same type of vinegar? Wel, o'n i'n mynd i ofyn, ble nes ti brynu'r vinegar? Where did you buy the vinegar from? Am I allowed to say Tesco? Tesco, ond yr un vinegar. Same vinegar. So, dim un o Tesco, un o Asda neu rhywle arall, Mae llwyth o siopau ar gael, ond mae rhaid cadw'r un fath o vinegar. Felly, dyna yw'r newidynau rheoledig. Y pethau ni'n mynd i cadw'n gyson. Felly, beth ni'n mynd i newid? Beth yw'r newidyn anibynnol? Wel, falle mae'n anodd i chi weld yn eich dosbarthiadau, ond yn y balwnau fan hyn, mae dyn ni soda pobi, bicarb yn Saesneg. Nawr, yn yr un yma, mae dim ond hanner llwy de o soda pobi, chydig bach. Yn yr un yma, falle chi'n gallu gweld os fi'n codi fe gadael i gwmpo, mae lot fwy, mae yna 5 llwy de o soda pobi mewn fyna, felly lot mwy. Dyna yw'r unig peth i ni newid yn yr arbrawf yma, sef mas neu faint y soda pobi. Falle bod rai o chi wedi gweld hwn o'r blaen, a chi'n gwybod yn union beth sy'n mynd i ddigwydd. Wrth i ni adael i'r soda pobi gwmpo mewn i'r vinegar,
mae'n mynd I greu nwy, sef, pa nwy? What gas are we going to make? I might even know this in Welsh. Carbon dioxide? Ardderchog, carbon dioxide. Oh, dioxide. Sorry. Oedd e'n digon agos, ti'n okay. Sorry. Carbon dioxide. Wrth i'r carbon dioxide ffurfio, mae'n mynd I lenwi, mae'n mynd I godi, lenwi'r balŵn, mae'r balŵn yn mynd I ehangu, gawn ni weld, okay? Felly, newn ni weld os mae mas y soda pobi yn gwneud unrhyw wahaniaeth. Barod? Barod. Okay, barod. 3, 2, 1. Oh. A wedyn, I feel like I might have been stitched up a little bit here. Look at this. O, fi'n credu fi nath ennill hwn. Be chi'n meddwl, pawb? Wait a minute. Fi nath ddewis pa un o'n i'n mynd I gael gweld, hynna fi. So, mae un o'r rein bendant yn fwy na'r un arall, ie? So, mae lot fwy o carbon dioxide yn y balŵn yma I gymharu â'r balŵn yma. Fi'n credu mae'n ddiogel nawr I fi adael hwnna I fynd. Ti'n hapus I ddal reina? Well, I don't think I'm very happy, but... Felly, be ni'n mynd I wneud nawr yw, wrth gwrs, yw I feddwl am y newidyn dibynnol. Beth ni'n mynd I mesur fan hyn? Okay? So, ni'n gwybod beth ni wedi cadw yr un peth, sef y newidynau rheoledig. Ni'n gwybod bod ni wedi newid y soda pobi, so dyna'r newidyn annibynnol. Ond fi'n credu, sy'n jyst yn cymryd hwn fan hyn, y newidyn dibynnol, falle, yw maint y balŵn. Dyna beth fi'n mynd I mesur, a gallai ddefnyddio, yn syml, gallai ddefnyddio pren mesur, neu mae yna ffordd arall falle o wneud hwn yn well, ond mae pren mesur yn iawn, okay? A wedyn byddai'n cofnodi hwnna mewn tabl. Okay? Felly dyna jyst ffordd I chi falle I feddwl am newidynau, a mae'n jyst yn arbed bach syml gallech chi drio yn y ddosbarth hefyd, os ych chi eisiau. I'm going to take these away now. Okay. Before this balloon explodes. Felly, fi'n mynd I jyst wneud recap gyflym o'r newidynau fyna. Felly, newidyn annibynnol, dyma beth I chi'n newid. Y newidyn dibynnol yw beth I chi'n mesur. A'r newidynau rheoledig yw popeth arall chi'n gorfod cadw yn gyson. A'r rheswm dros hynny wrth gwrs yw mwyn sicrhau prawf teg. Okay? I think I got it. We're running through what we did in that one. I'll just see if I can. Gofio. So, y newidyn annibynnol. The amount of bicarb. Da iawn. Newidyn dibynnol. The size of the balloon. Or the diameter of the... Yeah. O, fancy. Da iawn. Da iawn. A wedyn, wyt ti'n gallu cofio un o'r newidynau rheoledig? One of the ones you keep the same. The volume of the vinegar. Dyna ni. Okay? Syml? Newn ni weld, okay? Mae draw I chi bron nawr, okay? Felly, gobeithio mae hwnna wedi helpu chi. A rhywbeth arall sy'n mynd I helpu chi yw y sleid yma. Nawr, anghofiwch am y boteli a'r balwnau, okay? Just enghraifft oedd hwnna. Nawr, ni'n meddwl am eich ymholiad craterau. Okay? Felly, yn yr ymholiad craterau, ni eisiau chi feddwl am y newidynau. Rhif un fyna, pa un yw'r newidyn annibynnol, okay? A mae'r atebion I gyd yn goch rywle, ond maen nhw yn y trefn anghywir. Rhif 2, pa newidyn ydyn ni'n mesur, dyma yw'r newidyn dibynnol, a wedyn popeth arall fyna yw'r newidynau rheoledig, pethau ni'n cadw'n gyson. Felly ni'n mynd I rhoi 10 munud I chi, I geisio rhoi y geiriau yn y lle cywir, ond cofiwch, pryd ydych chi'n ysgrifennu rein lawr yn eich dosbarthiadau I ddefnyddio brawddegau llawn. Okay? Ys dim ots pa ddarn o taflen sydd â chi, ni eisiau gweld brawddegau llawn. Nawr, mae'r merched o Bro Morgannwg yn mynd I wneud hwn hefyd ar yr un pryd, felly ni'n mynd I cael reina'n gweithio'n galed. A gefn ni weld, allwch chi weld merched, dyna ni, gwyn hyfryd, felly mynd nhw wyddus I ddechrau. Newn ni edrych ar eich atebion chi, merched, ar ôl 10 munud. Chi'n barod? Odych chi'n barod yn eich dosbarthiadau? Okay, 3, 2, 1, bant ych chi!
Hyfryd. Felly, peidiwch â phoeni os geithoch chi ddim digon o amser I gwblhau hynny. Cofiwch, mae gennych chi tan wythnos nesaf I gwblhau'r newid yna. A cofiwch I wneud rheina mewn brawddegau llawn. Nawr, mae'r merched o Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg wedi bod yn gweithio yn galed. Falle chi wedi gweld nhw ar y sgrin yn cwblhau taflenni gwaith. Felly, hoffech chi ddod draw fan hyn I weld beth chi wedi bod yn wneud. Reit, felly, cael weld eich taflenni hyfryd, da iawn. A chi wedi llenwi mewn y newid yna ar dderchog. Felly, na I ofyn I ti yn gyntaf, felly, rhif un fyna, beth yw'r newidyn annibynnol? So, beth nes ti roi lawr fel y newidyn annibynnol? Peli. Y peli, so dyma beth o'n i'n newid. Dyna beth chi'n mynd I newid wrth I chi wneud eich ymholiad craterau. Da iawn ti, ardderchog. A beth am yr ail un? Wyt ti'n gwybod beth yw'r newidyn dibynnol, yr un chi'n mesur? So beth ych chi'n mesur? Diameter pob crater. Ardderchog, felly diameter neu maint y crater sy'n ffurfio, ar ôl I chi adael y bel I gwmpo. Ardderchog, a dyna ni mae'r atebion fyna ar y sgrin I chi yn eich dosbarthiadau I weld. Tybed os geithoch chi reina'n gywir hefyd yn eich ysgolion. A wedyn, gallwch chi weld y newid yna rheoledig ar y gwaelod fyna. Diolch yn fawr, yr holl eraill, mae rhaid I chi cadw'n gyson. A mae hwnna'n rili bwysig. A fi'n edrych ar eich taflen i'ch fan hyn. Chi wedi rhoi newid yna rheoledig, math o bel,
yr arwyneb, da iawn, dull mesur, dull gollwng, ardderchog. So da iawn chi, fi'n credu nawr, mewn ychydig, bod chi'n heiddi wneud bach o demo ar ôl wneud y gwaith caled fyna, ond cyn i ni wneud hynny, diolch yn fawr, ni bron yn barod, yn dyn ni, i wneud yr arbrawf wythnos nesaf. Ond i sicrhau bod pawb yn eich ddosbarth yn wneud yr un peth, mae'n rhaid i ni ysgrifennu dull da. Okay? Nawr, beth i ni'n gwybod am ysgrifennu dull? Okay? A method. What do we know about writing a method? Nawr, mae'n really bwysig bod dulliau yn dilyn trefn clir. Okay? So, cam wrth gam. A ni'n mynd i weld enghraifft nawr o dull ar y sgrin. Okay? So, mae'r dull yn dod fyny cyn hir. Okay? A beth gallwch chi weld yw cam wrth gam wedi rhifo, so mae'n glir. Fi'n addo bod yn dod fyny. Dyna ni. Okay? Oedd e jyst yn y cuddio oddi wrthyn ni fyna. So, dyma chi'r dull. Sylwch, mae'n cam wrth gam, so mae wedi rhifo. Chi'n gallu gweld hwnna'n merched? Okay? Mae'n glir, mae'n mewn trefn, ond hefyd, sylwch ar y geiriau mewn print trwm. Ni'n galw rhain yn eiriau orchmynion, okay? Command words, okay? Gorchmynion. Mae'r geiriau yma, gorchmynion, yn dweud wrthych chi yn glir beth mae'n rhaid i chi wneud pob cam. Okay? Felly, mae'n bwysig, pryd ych chi'n ysgrifennu eich dull ar gyfer crater, okay? Creu craterau, bod chi'n defnyddio yr un fath o ddulliau. So, cam wrth gam, clir a gorchmynion fyna. Okay? Felly, mae dyn ni demo bach fi'n credu i chi wneud nawr. A Mel, dewch mewn. Okay? Mae Mel yn dod mewn i helpu ni hefyd. Okay? Rwy'n mynd i fynd trwy'r dull nawr. Chi'n cofio'r dull yn ar y sgrin? Na, peidiwch â phoeni. Okay? Mae gen i'r dull fan hyn fi'n mynd i ddarllen e. Okay? Ond wrth i fi ddarllen e, fi eisiau chi ddilyn yn ofalus, gweithio gyda'ch gilydd, a newn ni weld os ni'n llwyddo gweld rhywbeth ar y diwedd. So, rhywbeth really nice i chi falle i drio yn eich dosbarth hefyd. So, arbrawf really syml, ond hyfryd i wneud. Felly, yn gyntaf, sbectol diogelwch, okay? Dyna ni, so rhowch reina arno. Very smart. Hyfryd, nawr chi'n edrych fel wyddonwyr, ffantastig, a wedyn i fi a Mel hefyd. Diolch. Sicrhau bod ni'n edrych ar ôl ein hen llygaid bach. Although I'm thinking. Okay. Reit then, cam 1. Ydych chi'n gwrando, chi'n barod? Okay. Ychwanegwch 2 lwy fwrdd o soda pobi neu sodium bicarbonate i fflasg gonigol. Naren, mae Mel wedi mesur hwn allan i chi yn barod. So, wyt ti eisiau ychwanegu soda pobi i'r fflasg gonigol? Da iawn. Gwyliwch i weld os maen nhw'n llwyddo i wneud hwn yn gywir. Da iawn. Hyfryd. Gosh, mae'n lot fwy taclus yn I ni. know. Waw, hyfryd. Does dim byd o gwbl ar y bwrdd. Okay? Oedd pryd o'n i'n neud hwn, oedd ychydig mwy ar y bwrdd, ti'n creu. O'ch chi heb weld hwnna, felly mae heb ddigwydd. Right. Cam 2. Ar llwyswch 100 cm3 neu millilitr o ddŵr i'r fflasg. A eto mae wedi cael ei fesur yn barod. Mae mewn beaker fyna. Hyfryd, da iawn. Nawr, un o fy hoff eiriau nesaf. Okay. Cam 3. Chwyrliwch, swirl. Chwyrliwch y fflasg gonigol mwyn cymysgu'r sodium bicarbonate a'r dŵr. Felly chi'n dal y top a chi'n gwneud swirl bach fel hyn. Very good. Okay? It's quite hard, isn't it? Shall I have a go first? So na fe. O, hyfryd. Chwyrliwch, swirl. Shall I have a go? Okay? So gorchymyn fyna. That's it. O, dyna ni. A beth sy'n digwydd fan hyn, mae'n rili bwysig bod chi'n neud hwn achos mae'r sodium bicarbonate yn dechrau hydoddi yn y dŵr. Okay? Dissolve. Reit. Barod i'r un nesaf. Cam 4. Ychwanegwch hylif golchi llestri i'r fflasg a chwyrliwch eto. Mwy o chwyrlio. Okay? Felly, ychwanegwch hylif golchi llestri. Lle ni roi squeeze it's a big ball, isn't it? Let's do a bit more. Big squeeze.
Oh, That's good. lovely. Arogl nice hefyd. Na fe, chwarliwch unwaith eto, ardderchog, da iawn am gofio hynna. So chwarliwch unwaith eto. Good swirling. That's it. OK. A dylen ni weld nawr, mae swigod, bubbles yn dechrau ymddangos ar ben y dŵr. So chi'n mynd i ddangos na fe. So chi'n gallu gweld y swigod fyna. OK. Reit then, nesa, so cam 5, ni bron yna fi'n addo, OK? Cam 5, ychwanegwch 4 diferyn o liw bwyd, food colouring, i'r flasg a chwarliwch eto. Oh, the swirling. Wel, os nhw'n cofio rhywbeth heddi, y gair chwarlio fi'n credu, sy'n mynd i aros yn eich pen. So, na fe, 4 diferyn, na fe. Pwy sy'n gyfri? Mae'n iawn. That's good. Ardderchog a chwarliwch unwaith eto. Oh, just that. OK. O, hyfryd, mae'n dechrau newid lliw nawr. Mae'r lliw coch yna'n dod trwyddo ardderchog. Techneg da, merched. Da iawn fyna. I like this colour. OK, lovely. Nawr, ydyn ni'n mynd i symud yn agosa at y camera felly ar gyfer hwn. OK, felly, cyn i chi wneud y cam nesaf, fi'n mynd i ddarllen y cam, OK? So gwrandewch ar hwn. Arllwyswch, 50 ml o vinegar i'r flasg a wedyn ni'n mynd i wylio i weld beth sy'n digwydd. Chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, merched? 50. 50. Mel's measuring might have been a bit off for that one. Na fe. Let's go. OK. Chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd? Ydych? Wel, gwni gobeithio, newn ni weld. Felly, hang on. Oedden ni'n barod, ni'n mynd i arllwys. Felly, 5, 4, 3, 2, 1. Popeth mewn. Ydych chi wedi cael cawod heddi? Falle bydd, chi wedi, falle bydd angen un arall. Wel, dyna ni. Ddim yn gwybod os chi'n gallu gweld o'r camera, ond credu dat ran fwyaf o'r hylif allan o'r flasg onigol a yn y hambwrdd wrth lwc o dyn ni hambyrddau barod. Nawr then, chi ddim eisiau gwneud hwnna eto? OK, wel wrth lwc mae dyn ni mwy wedi osod allan fan hyn. OK, gallwch chi weld mae dyn ni 1, 2, 3, 4 wedi paratoi yn barod. OK, yr unig peth ni heb wneud, pa cam ni heb wneud? Beth ni heb wneud fan hyn? Ni heb arllwys y vinegar mewn. Okay. Nawr, sylwch ar y dill fyna. Okay, rhif 7, i ni gwyddonwyr eisiau cadw pethau mor syml a phosib. Ac felly, yn lle ysgrifennu'r holl beth allan 4 gwaith mwy, ni jyst yn rhoi fel cam 7, ailadroddwch camau 1 i 6 ar gyfer y 4 flasg arall. Nawr, mae hwnna'n helpu ni, mae'n glir, ni'n gwybod yn union beth ni angen wneud, heb gorfod ysgrifennu eto ac eto ac eto. Felly, nawr i fi a Mel yn cael ymuno mewn. Can we help? Right then, barod. Felly, ni'n gwneud countdown unwaith eto, ond codwch eich vinegar. Okay. Ti'n gallu estyn fyna? Okay. Uh-oh. Newn ni roi swirl, chwarliwch y flasg. Just am look. Okay. Rwch e lawr. Who feels like we're going to make a mess? Okay. A wedyn, codwch eich vinegar. Felly, ni gyfri lawr o 5, 4, 3, 2, 1. Oh. Hyfryd! Waw! Wel, mae Reina'n edrych yn wych. Beth yw dy hoff un? Pa liw sy'n well? Glas. Glas. Mae glas yn edrych yn really nice. Fi'n hoffi melyn. Melyn? Yeah. Da iawn chi. Wel, diolch yn fawr am helpu ni fyna. Okay. Cewch chi fynd i eistedd fyna chi eisiau nawr. Da iawn chi, ardderchog. Wedi dilyn cyfrwyddiadau yn really dda. Felly, ysgrifennu dill. Okay? Chi newydd weld dill, ein dill ni, okay? Dill clir, fel ddwedais i, mewn trefn a defnyddio gorchmynion, command words, sy'n really bwysig oherwydd maen nhw'n dweud yn syth beth sydd angen i chi wneud. Nawr, mae bron yn ddiwedd y sesiwn, ond beth hoffwn i chi wneud nawr cyn wythnos nesaf yw i cymryd yr amser i ysgrifennu dill ar gyfer yr arbrawf craterau.
dyma beth ych chi'n mynd i fod yn wneud wythnos nesaf. Okay? Felly, sicrhewch bod chi'n cymryd yr amser i ysgrifennu dull clir a trefnus gan ddefnyddio gorchmynion. Mae'r taflenni gwaith yna i'ch helpu chi. Mae yna geirfa fyna a mae yna dechreuad i brawddegau i helpu chi hefyd. Dyma ni, chi'n gallu gweld ar y sgrin mae geirfa fyna i chi a hefyd bach o gymorth ar creu y diagram fel nes i sôn reit ar dechrau y sesiwn. Hefyd, please danfonwch unrhyw enghreifftiau chi'n wneud ysgrifenedig neu wedi recordio mewn fideo o unrhyw beth chi wedi wneud heddi, yr offer, y newidynau a'r dull, byddwn ni'n hapus iawn i weld eich enghreifftiau ac wrth gwrs i ddangos cwpl o reina ar ddechrau y sesiwn nesaf. Yn ogystal â hyn, os ydych chi'n gorffen popeth, mae yna y cyfle i chi wneud tasgau ychwanegol trawsgwricwlaidd. Mae yna dasgau llythrennedd a rhifedd fan hyn i chi i wneud yn ogystal â'r ysgrifennu'r dull a wneud y newidynau. Felly mae yna tipyn i chi fynd ati. Felly wythnos nesaf, dyma'r wythnos i ni mynd i wneud ein harbrawf craterau gyda'n gilydd. Felly bydd angen i chi cael eich hambwrdd, eich blawd, eich powdr coc o popeth, y 9 ddarn o offer wnaethon ni sôn ar y dechrau. Mae angen i chi gael rheina'n barod ar gyfer sesiwn nesaf. Mae lot o hwyl i ni gael wythnos nesaf gyda hynny. Felly, ni'n mynd i rhoi hanner awr wedi nawr i chi weithio ar eich dull ac unrhyw beth arall mae ydych chi amser i'w wneud. Ond peidwch y phoeni os chi ddim yn cael amser i orffen wrth gwrs oherwydd mae ydych chi tan wythnos nesaf. Cofiwch i tagio SparkLab ac e-sgol yn unrhyw beth i chi'n wneud a ni'n edrych ymlaen at weld chi tro nesaf melder mewn. Okay, so hwyl am y tro. Yeah, we will see you next week. Definitely. A falle, newn ni fynd i'r lleiad. Falle ddim cyn wythnos nesaf. Newn ni ddim ffitio fe mewn. Ond ie, gweld chi wythnos nesaf. Hwyl!